Warai na ka maleka me na mai tau ena loma ni siga edai, keimami cavuta na vakamalemaleka levu na marau. Maleka saka vakalevu na loma maleka. Maleka saka vakalevu na neimami nanumi. Lewe saka ni vanua, na vanua saka ni vakacau. Me keimami mai gunu wai, savasava na loma saka ni nomudou itikotiko na Turaga. Dua na kamunaga la dau tubera e matamudou. Na ivakamalemaleka oca ga. Kena vakaiotaki mo dou siro sobu mai na loma saka ni siga edai. Kau sa mai lave na kena kamunaga ni siga edai. Sa mai kerei saka tale tiko kina. Dou mai dolavi saka tiko kina. E kena vakasamataki, kena vakanananutaki, e kena mai dolavi na wai ena loma saka ni nomudou itikotiko na gone Turaga. Kamunaga sa ivakaraitaki ni vakamalemaleka se vakavinavinaka ni itavi a mai qarava voli na matanitu ena vuku ga ni veiqaravi e dodonu me cakava e dua na matanitu ni veivakatorocaketaki. E vaka tou mai veiqaravi se sega, e vaka tou mai ana se sega, ena itavi oqo ena caka ga. Baleta a ituvatuva ni matanitu me na saga me na vakatorocaketaka, vakatiko vinakataki ira na lewe ni vanua. O ina veivakaduiduitaki, tauni lelevu, tauni lalai, veioro, oro vagalala. Eda tautauvata kece ena talai ina na veivakatorocaketaki. Sa dre mai na livaliva, sa lako mai oqo na wai. Ni vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou bula, ni rogo tiko na masu, ni rawa ni tou mai veisotarai na yakavi oqo ena vuku ni nainai. Vauci voli mai, sa mai vakamatanataki. Vica ga na miniti oqo, sa na lai dola na wai. Au sa na qai marautaka, au vakayagataka sara vakavinaka vakavu me rawa ni vakavu bula ina. Na wai e muria ga mai na wai na bula. It's indeed a very momentous and joyous occasion, not only for the Sauva community, but also to the ministry as well, eh? What we have before us today, what is being commissioned here today is the seven standpipe that allow us access of water to the community, and it's come around at a cost of $7,000 under the Ministry of Health, for which there was community participation from the Sauva community. But then again, you know, when you have projects like this, projects of need, especially water, and something that the ministry is looking into in terms of how important this project is, especially this is the beginning of this project, and there are seven standpipes all around the community, and after that, the next phase will be try and improve their sanitation, to have flush toilets and showers indoors as well. So as to reduce our work in terms of communicable disease, I've been briefed that this is used to be one area of hotspot for typhoid, and, you know, by addressing issues such as water issues, I believe we can address the much worse conditions of communicable disease such as typhoid. So again, it's a very momentous and joyous occasion. I'm told there's a 80-year-old lady who's here in the community who, upon seeing that there is pipe water now in the community, she cried with joy. So, you know, with those kind of experiences, and we are very thankful to the staff within the Ministry of Health and the community for allowing this to take place. It is of importance because unsafe water brings about, you know, you can say, diseases. So in trying to prevent that, the ministry will try and improve also some of the social determinants of health. We've talked about roads and now water supply. By improving those issues, then we believe that we can also reduce the effect of those issues on health. This is a settlement, it's a Fijian iTaukei community settlement, but they're all taxpayers living here, and we have to look after the interest of every Fijian, whether they be in town or rural or registered a village settlement or any other settlement. It's upon government to look after everyone, and in this case, provide also safe drinking water. No, I just want to take this opportunity to again thank the Ministry of Health through the Central Division, through DMO Central, DMO Central, the Nasova community, the Rewa subdivision for, you know, making this happen. You know, I'm just here to officiate at the opening, so these are the hardworking people at the background that made this happen. So again, we're very thankful for them and pray that they continue the good work that they do. Vinaka na neitou wai vakarau mai na dola qo, e tu mada au vakabalabalaka vakalevu vua na Kalou. Ni raici ni dua na gauna dredre kena vakasaqarai tu na wai na delana qo. Raici ni ena vakavatukana na siga edai. Ni raici ni na dredre e tarai keimami. Levu era vakawati mai na itutu qo. Au vakabalabalaka ni sasaga qaravi na veimatanitu samaka me yacova mai na matanitu vou qo, au vakabalabalaka ni keimami sa mai raica ka vakavatukana na wai sa vakarau me na dolavi ena siga edai. Kau cavuta tiko na vakabalabalaka ena vuku ni tuvatuva ni matanitu sa mai qaravi tiko na veivakatorocaketaki na loma ni tikotiko qo Suva. Na tikotiko samaka e 60 vakacaca na yabaki. Se au kalasi va au sa mai tiko ke ena delana qo, sa mani au raici tiko ni samaka e 60 vakacaca na yabaki. Tekivu me na dede ni gauna oya me yacova mai na gauna qo. Ko vakadinadinataki ni mai rawa vua na inaki sa tiko qo e matada. Na vanua qo da kila ni au vakabauta ni kalasi va. Au raici tu mai na dredre me yacova mai na gauna qo. Sa dua na dredre e sotavi tu mai na loma ni tikotiko. Ra sa mate yani na mate, na kena vakasaqarai tu na wai. Au tukuna tiko mai na veisau ni wai mai ra, keimami dau qai curumi tu. Dua na gauna dredre vei keimami. Ira na vakawatitaki mai, sa dua na ka na cola wai era vakacakavi tu ena veigauna. Na savasava, ira era qai mai va na veitikotiko ena nodra veivanua ka ra rawarawa tu vei ira na wai. Ni ra bau ra cabe mai na delana qo, ra tukuni sa dua na vanua dredre ena wai. Au vakabalabalaka ni raica na ituvatuva e cakava na matanitu qo. Au vakabalabalaka ena vica na yabaki ya sa qai mai rawa ena 2023. Eda tiko vua ena siga edai. Sa dua na ka na neitou marau. Keitou marau, keitou vakabalabalaka ni sa ra yaco mai na minisita me mai qarava na cakacaka, kena mai vakamatanitutaki na wai ena delana ko Suva. Vakabalabalaka vakalevu na kena mai rawati na inaki levu. Vinaka vakalevu. Au duavata ena gauna keitou mai taukena na vanua oqo e kauti keitou mai kina o tamaitou. Me keitou mai tiko i ke sa dua na gauna dredre e sotavi me baleta na wai. Gauna dredre sara vei keitou, keimami dau gole, keimami kauta na neimami sulu ena veivanua dredre keitou dau vaqara mataniwai me basika mai kina na ivurevure ni wai. Sa keitou mai sasaga, sasaga tiko, sasaga, sa yali na neitou itubutubu, keitou sa qai mai duavata toka ena gauna sa ratou tiko kina vakaveitacini na turaga veitacini eke. Sa dau noqu itovo meu dau gole mai me mai qaravi na soqo. Sa dua na ka na neitou sasaga me keitou vaqara wai voli me ra dau mai tawa tu na dramu lelevu me ra ivukevuke tiko ni neitou wai ena gauna e dau caka kina na soqo ena neitou vanua vakaturaga eke e Sauva. Koya gona ya sa qai yaco mai na gauna me basika mai vakamalua na itikotiko oqo, keitou vaqara mataniwai yani e ra qori, basika mai vakalailai, oti ga cegu tale yani. Keimami sa qai dau kauta tiko na isulu o ira na marama eke na gauna sa gole yani, era dau vavavataka na isulu e dua na tobu ni wai sara vakayawa e yasana dua yani ya. Me ra dau lai savasava, a qai ra dau gole cake mai. Ia keitou marau, keitou vakavinavinaka vakalevu ni sa basika mai na ivurevure ni iyau oqo, na wai. Sa dua na ka e taleitaki, keitou marautaka na gauna balavu ni 60 vakacaca na kena sega tu mai na wai na loma ni itikotiko oqo o Sauva. Sa qai basika mai e dua na ivurevure ni bula sa i koya na wai. Ni kila o keimami na marama, e dua na ka ga me dau tu na wai. Keda kece vakarautaki na veika kece ga na wai. Na wai. Ia, edai sa dua na siga marautaki vei keitou ni keitou cabe mai me keitou mai raica na noqu itikotiko ni sa basika mai na wai. Au na veigauna kece au dau gole mai, au sa dau vosa tu vei iratou na tagane, dou rai, dou rai, dou rai tiko me na basika ga mai e dua na ka me yaco mai. Dou lotu vakaukauwa, na Kalou e rawa ni raica tiko na ka oqo ena veigauna kece. Me dua na ivurevure ni wai me dau vakacegu o ratou ira na marama era tauri mai ke me ra mai vurevure ni bula vakacegu ena itikotiko oqo. E dua vakadua na veisau levu, au marau, au vakavinavinaka. Na ira na gone ke ni ra tu, sa dua na gauna dredre na gauna oya, ni ra dau tiko me sa dau tau mai na uca, era vakatautau, eso era suasua tu ga, ra soso sa ra sega ni sili vakavinaka. Na ivurevure ni wai, ni tu na paipo, na ka kece ga, eda na savasava ga. Noda vuvale, na tautuba, na ka kece. E basika ga mai na ivurevure ni bula sa i koya na wai. Ia e vakacegu na yalo ni sa basika mai ena siga edai na bula vakacegu sa i koya na wai. Au marautaka na tikina qori. Na gauna sa ratou mai tekivu kina o ratou na tagane me ratou mai solisoli tiko, au sa dau tokoni ratou mai vakalevu. Veigauna kece au dau tukuna vei ratou na taciqu, na ka kece dou qarava me baleta na wai dou tukuna yani. Veigauna kece sa keitou mai solisoli tiko vakamalua, ratou sa qai sasaga tiko o ratou na vugoqu, ira na itaba qo. Au sa tukuna tiko vei ratou na itaba ratou gole mai, sa kila, o ira na marama ra sega ni vakawati mai ke baleta ra sega ni taleitaka ni sega na wai. Kevaka e tiko na wai, o ira na qai ra makutu mai na vakawati eke baleta qo na ivurevure ni bula, na vale lailai, na ka kece na basika mai ena qai savasava kina. Eratou sa qai sasaga tiko o ratou na vakawati vou eratou basika mai. Sa dua na ka taleitaki.